Dans un village du Nivernais qui est en Espagne, comme chacun sait, tout petit, il gardait les taureaux, pensant un jour, je vous ferai la peau. Il prit conseil de son papa et s'acheta une grande capa. Oui, mais le jour de ses débuts, elle était grand, l'en avait plus. Comme il fallait tout de même marcher, il s'en mit un grand coup dans le nez. Et muerte la vaca. Et donc Carlo se planta droit devant le taureau. Comme il n'avait pas l'habitude, il y eut un choc plutôt rude. Et donc Carlo, on lui foutait sur la figure le petit banc, le zinc des toitures, en lui criant t'as pas de morale, sans penser que les cornes ça fait mal. Et donc Carlo, il croyait bien comme torero recueillir fortune et bravo. Seulement dans ce métier curieux, c'est pourri de taureaux curieux. Même quand ils sont de bonne humeur, les jeunes font droit car ils sont joueurs. Si tu bouges, en dessous dans le décor, ils suffiraient au matador. Ben à sa place, auriez-vous fait ce qu'il faisait, il devinait. Et donc Carlo aurait pu devenir mécano, vendre des tapis, des casquettes ou des gousses d'ail à la sauvette. Et donc Carlo entrait dans l'arène en tremblant, il restait là tout verdissant. Dès que le taureau s'approchait, ouf, ça y était, il se dégonflait. Et donc Carlo, il insista dans ce métier jusqu'au jour où, en plein été, le sort plaça sur son chemin une carmen avec de gros seins. Elle lui dit, pour moi, Don Carlo, demain tu tueras le taureau. Alors, poussé par la passion, il prit une grande résolution. Et à la première corrida, dit crânement mort de les gars, et que salga el toro del toril, yo lo mato el toro, ou el toro me mata, ami. Et donc Carlo se précipita sur le taureau, soit ta vache, ni la papa fort, sans belle pour toi si tu fais le mort. Allez mon coco, 1000 balles de plus, fais pas d'histoire, je te paye une vache au marché noir. Le taureau se couche à Cibito, et qui passe pour un héros?